dapat madugong pinaulak putari. Naing maralaman man na tuyo namyon. Pelu mamang uning-uning amni. Baik instrumento mo ay. Ito mo na. Instrumento sa. Sahari. Naik marar cara mahami di persaur matuan ni. Naik membuat tuan godang nami alai ada orang suara cara kami raja nami. Raja di nama lo nami Gabi mang. asal giat tung tiar sudi ulang nami sian nama muka satu nama ujungi atau ngamang alu jo tua mata nomor tua dewata. Ngadi alu aku amang tua mata nomor tua dewata. Alu ama tua mata soribada. Amata raja inata soribada. Na lihat na alu mama. Ngayon alu ako tua amat taraja inata soripeda alu hamma tua boras pati ni huta asa anggia akasahala totong madongani di ulau nami mabain hadenggan di persoalan nami di bagasa pertikenon alu hamma tu boras pati. Melihat na abang nawala nami salam ditabay debatama perpisuhat di amuna lah malu uning-unang amunay atong alamar mula ron uli marmula na dan dinalaho mapuat tuan ni godang nami bay mamang godang mula-mulay. Mula-mula o putar na mandokon siadur mula topa ngay ko amang godang mula-mula asa baik mang godang soba asa marsoba kami tu amat dewata dohot tu amat raja inata suripara na melihat na lulu baik mamang godang sobai. Tung lihat penggabian, lihat parhorasat di hamini, nasa bona suhu terlebih lima di pinoper di ina nami na huwalong yami undang sormation,
Bahay man mang godang lihat asa mga lihat kami mga liyati. Ba't kini ina namin nasa rumatuaon? liati ang iya matutuo di tangi honda bata tangi yang nami asang liat liat parorasa liat panggabean liat nauli liat nadenggan di budian ni ina namyon songoni ma dihi hamuna kapahupuna berdozor majo hamudusi asa tajala gondang husip asa berhusip pamutu punguna idia pahupun ina namyon lau manukun di dia dapat angka tunggah masa meneng mas na tinabuni honda asa bawa tu angka pahupunon baju amang gondak kusipi
suhud. Tong batu baru suhud. Baru suhud. Adong datong amung nadaon baru suhud doon. Tuan ke naboru nami baru matua do pinoparra. Baru matua do pinoparra ke naboru nami. Dan alani maloma hosani ala alay. Halo. Berang lihat tanot nga rotu idalaba. Oke, imaro aka pinapar na da. Jadi ungasahat persebaran. Ima di ASEAN ulang nami di persauran batuaun ni inanam yon. Baik mamang godang na pali jauh ningung dengan mi asal lihat tok kami persebaran nau kujalo kami. Dos meroadake asa hata tu siti utuima bahwa dia muaka amang boru nami karena boru nami mabuat tua ni godang nami bariteo panortoron amang namalo gabi manggabi asa binua maai tio binai matu panuhatan badamang ma si tio padugu ma tu asahatan. Tolu anak, dua boru. Nomor sada, Opusinta boru manulang. Siat dolok sanggul. Nomor dua, Opu Juli boru nenggolan. Nomor tolu, Opu Leonel boru. Iya. Mangala boru nirajai boru nenggolan. Boru, sada Situmorang. Siat Tiga Lingga. Nomor dua, Nenggolan, Siat Tiga Lingga. Damang Nataha Olongyon, Tubuna 5. Dainang Nataha Olongyon, Tubuna 5. Anak tolu, boru 2. Angak siak kangan, mangalak boru nirajai, siat dolok sanggul, Boru Bagaria. Tubuna 2, boru Bagaria. Tubuna 2, boru. Nomor 2, Amani Aksel. Mangala boru nirajai sia samosir tubuna sada anak sada boru. Boru Sinaga. Sia samosir. Maaf kurang jelas. Batoluhon, Amani Angel. Na mangala boru nirajai boru Nabela tubuna 2, boru. Boruna 2. Marhamuliat tumarga silabat tubuna 4. Sada anak tolu boru. Nomor 2. Marhamuliat tumarga silaban tubuna tolu. Sada anak 2 boru. Di mula ate madi hamuna sa luhuk na raja niya kahululan nami suang ni maaka na marong roha. Dinaong di jahahon ni abang namion songor ya hidup di dainangon.
mangido mahami Tuhan muna kerja nami. Ala totong dopi adong nuaing. Buru nami, ima anak ni, abang kami siap pudan, 2 halak. Ima perjolo pangeran nami Tuhan muna sa luhuna, dia akan roha. Asa angkiat, di pasu-pasu Tuhan, jumolo, asa ibu magorangon, saat aka tunapin rohana. Suang-songon ni manang dihita sa luhuna, di dainangon, alamar saur do sa lilingon, mardongan do marale-ale margareja, ati pohatu tu akalinang, na adong do pe utang ni dainangon, roha murade do hami, anggo singiri, rosa diro rai sa kamuna akan na tuwa-tuwa nami malutung adong. Jadi, mau lihat madohonon nami Tuhan muna sa luhuna, ama nami ina nami, di naung di jauh nabang nami, manang jauh kami, songon rai hidup, upasa matuho, apa sidoli. Tapasay ari-ari ni ngoluna ima maritehon di Saurmatua ulau Saurmat tangyangan Saurmatua. Rodo kami siat dongat tubuh muna nalaho pasahaton akka silua ni tangan nami gatini ilu manetek siak kami akka dongat tubuh. Matutu. Dalan ada kolak kamu na kehilangan dohami kehilangan maritehon ina na taholong yon. Tugsongod dia pe di Dios di rohanami akahami hahaanggin nalaho mangurupi hamu di ulaut ta di partikianon sayanggi ma di pasu-pasu hotuhat tangoni gabe makorhon na uli na denggan dihita na maramarang di paparan dia putta manalo na tarlumuwi ma di hamu na bona suhuton oti sosadia ngoni las marohamuna sayanggi ma tu sadaro hatta kita na maramarang di paparan dia puttai tujuluan no songoni masya kami bona donga tubuh muna kami na maramaranggi na dongunga dengan ano asing ni bona hasuhuton paparan di Manalu boru bere ibebere suang songoni manang si matua ni boru nami silaban si tumorang nainggolan rapak masuk mahita udur mamudu akka paribam munai maboru nami hita na maramaranggi boru bere bebere dohot si matua ni boru bahas si matua ni boru me parjolo daripada hita tarak ni boru nih ngahuwai tarak ni boru ta lagi acara pak dok boru ton Dosro ka mang boru. Kami do otik sosadia sianna ni ulan di tangan nami dalam nami manuk pakai hamu otik sosadia na boin non panon pasahaton nami na law manuk pakai hamu las marohamu nama jalo ima si dohonon nami sian boru bere muna nadong di legarung ceson Gabe ma kamang boru. Suton. Kami na maramaranggi suang songoni manang boru nami bere bere. Gabe mang. Panuluma amang uning-uning yami.
dongat tubuh nami naro di tikyon suang songonima di hamuna akka boru nami amang boru nami lain nami sebetulnya boru pudi dokan mau lihat yang mata rokok tutu hatta pardeng kebasai di seluhukna dilihat di hita di tikyon ridik kita di son namar hula-hula baru ditongani alamanon akka rokat tubuh haduli yang giduli suang songoni madihabu akka lain nami iboto nami dak kasuhatak kami dung marujung na tua-tua nami on na tua-tua ton di seluhukna dak kasuhatak kami halu jomunaya kamang buruh lasrodo hamu muse nalaho manorangi akka pikiran nami ima naun di jalumuna akka pasu-pasu siya tuhat taparding gebasai rohamu lau mengadupi hami di tikon akarajani hula-hula muna song-songon ima dong tubuh muna dangadong terbalos sami akarajan nami alai pos rohanami ditang yang nami sita ni naung pinasa muna songon na mangurupi manorangnya kepikiran nami siya kami saluhuk na hasuhuton atong dohonon nami ma ditang yang nami tutuhat taparding gebasai ang giya ma tibu di saluhuk na sita ni nabe munay di pasaha tua matuha muna marlipak gada tujulan narion asa horas mahamuna dong at tubuh nami horas mahamuak kalay akay botok kutujulan narion asa totong sada songon hatani na matuai tatamma tajong mari mitahi guguna di soldang di palos sa hami lau manuhuk na borati atong posmaruhan nami tumibu may sitat ni bemunon tongoson nito tuhat ta tuha muna marliga dada tujulan narion siya layak kay botokku siyan hami sa luhuk na sa kasuhuton madokon mauliate ma di hamuna karong at tubu mauliate man di hamuna kay boton nami songon ima songon hata siya kami hasuton mga lusiata muna gabi jalan Boniat Todi Barjolo. Nah, lihat di mana. Baru soba turu atau sore minggu. minggu Panapoli. Ini ada dua yang dunia punya itu suara panapoli. Panapoli. Dah, tiup bu. Panapoli, iya. Kenapa? Baik sobat dulu sore minggu, ada iso sore minggu. Unang ijalol jabar rapi dangi mana? popare na puta sa kangan sorry munggu dangadong Baik, dang adok, turun magorga mah. Tuh sendiri mai. jalo may Nod dihita rumah gorga. Roy si perjanji. di matutu Jadi dos marahata saya tahu ujungi. Jalo. Si Tio Tiro asahatan. oh lo dos baru homa jalo Baik mah nama lo nami. Si Tio Tiro asahatan. Ujau kami mamuse. Si matua di baru nami. Sila mon-moni.
mamian. Sado ikon. Adi riba pada awdang buiro. Jadi buama benon. Si matuani anakku operasi katara. Operasi katara. Jadi buama benon. Sado tung nababa pe utusan nami. Basado las muraku. Bayi maroro ko katulang. Ima di siala parmoting ni deinangon. Basai si matuturan itu atta. Bayi tinggalon ni deinangon. Basai kadapotan ka pasarian mahitati. Baya ani mapagawe na tinabutabuan. Arit tamagawe hula namar hula dan namar buru. Kaya totong mahita marsi pauloloan. Oh, Oni natutu. masa ni atakku tu tulang nami marga manelu sian si matuan di boru butima. Kalau hamin waeng si matuani boru marga silaban dua versi. Jadi torok sopi gape hami akaraja nami naro na mga dopi mamereng na tuwa ton na bostang na tapado pon balas marohani badamu las marohani tordimuna soni masironon nami majo tuwa akaraja nami. Jadi Gabe, soni ma gabe. dihamuna raja nami dinaro hami songon na mamereng bakken na tuon siyan hami simatuan ibo to songon dia pe ano di dalan nami pengurupat to hamuna asal masal roman ibadah mula soroni tor di muna dak sudah inna pulong mulu sesaku balia dak sudah uhum nang pe si bainon na sosadia manak songon dia pe akaraja nami naboy dalan nami manolok kamu na balas maroni pada mula serontor di musong ni majo atas kami sa simatuan boru silaban Gabe emang boru. Akatulang. Gabe Sumari emang isok boru. kami nungan tuwuni na porom. Jadi tocodu penungan. Dinaroha mi tuwuni ka na porom sonar di so. Songo padok ni netua. Das sudah indah pudung morosa kepedia. Na penungan hamenungan nak kaborong nungan. Si patu pawon nang saya dia rotadok saya dibatama manapaki berkau mahami akabere bedak tulangkah idang kepangiran nabi. Gabe emang boru. Jadi idang pangiran nabi akan ang tuhamona. On nama hata terakhir tuhamona. Nang hata ni pandeta madokon sedus rohamuna na tininggalon ni nang bawon. Idang kepangiran nabi. Nang hata ni jamite na toay nang hata niya kapandita na tor saja metuk TPG. Alai do parahan nabi. Dipuni do si bere, tak di jodo. Jadi di sini sebaru hamona. Aku hami si pertahun dong kami. Kerjaan kamu perjuangan. Jadi sono di do nungan kerjaan hula. To soni pen nungan hula rupa nami nungan naron nungan to sono sada pamar babagen. Kekan ida kesepakatan nami ya. Di soni mah pengen nami itu homo. Bah, nanti balhon nami itu hamona. Asal wasa kami nungan si bere nami itu pewang sedia nungan si bere nami. Imay panggilan namin sama kaulan na terang ha. Gabe emang boru. Jadi soni mawang por seksi. Asmat tabi na alas sa disma to ni kamajon na opatusi. Una na kali buka. Lalo. Boru.
hamuna amang boru nami na boru nami si matua ni boru nami diberek kami do di haroro muna dinamariteon pertuaon ni ina natahulong yon dinaungsar matua di partikianon rodo hamuna laho mangurupui hami raja ni hula-hula muna ibu kamu silua di tangan muna maritehon ringgit siti suara pasu-pasu nu debata marhiti tangyang nami tiyo mamualinu muna tujuluan nyari tiyo manang pagcarian dia muna akamang boro disingkat ni penasahap munai maritehon ringgit siti suarai anggia ma songon nanidok ni nama tua pinatikon hujur ma ijulu di tabian manang tu dia hamu amang boru nami na boru nami doho akka pinoparmuna mangalaka disima hamu dapotan persaulian atong disikak ni akka mang boru itabay de batama de hamu akka pasu-pasuna merlipak merganda may muna maritehon gawe mana ni ulamuna sinurma akka pahapanam muna atong dohonon nami mamang sehat pasu-pasuan asa emesita batua ma piniak kome di atas ni bingga pasu debata silehot tua saluhu na mahamu horas di pasu-pasu atok sahak sulu ma sahak matinogu tu kortean dunga sahak di pasahat tu hamuna silu lua di tangan muna tu hame raja ni ula-ula muna lelek mahamu mangolu sahur jala gabian jadi boha akamang buru dos marwata tau jungi miake hamu ma mangujungi minek kami ma hami ma atong amang namalaw ba mahasahat sitio tu padu mutu asahatan jabar do baik kalian tu simatuan iworu silaban Buru bere, bamu saya tu sila batong. Manomu-nomu hisa saha suhutun asa tatamu-tamu raja ni ula-ulata rajai marga manulwang isom mahita manomu-nomu diharorona isisida tusok kamu mano asa tatamu-tamu na sida namalaw nami bayan magandang panomu-nomuon asa utotomu hami raja ni hula-hula nami ang kasimatuan nami suang songoni manang tulang na robot.
takas do molo tumpe songon namang inongi lumuwi kabirena songon hata namin naking do na ibagaci nalaho lumuwi mapasahipon tuy boto namion unang makurangi bere ito doho bere nang doho po nami di harorona pos maroha nang pesongon nonungan harorona nami hinorhon na asal ma dungo bengetto lubi siani dapat toro ano na pinasitan ram alani raja ni manguro Dahulu itulah. manalu doho raja ni iboto nami bere nami di bagasatikyo di haroro nami naro siya duluk sanggul hubag kasudutan ima tulangmu si manulang doho robongan doho agka paribam doho agka bere nami di bagasatikyo siya dos ni rohat tadi jala iro uli na doho dengganna molo pe emi na maluduh atau kami asang giat dihamu hinorhonna asa maludu dalam niak kapasu-pasu panggabian para orason dihamuna nang do di siarong otua aren Betul tu raja. kabere jala takas tulangmu si boto ada do raja ada na arong du bakasudutan alai ima jole pos marwa dinahurak kurang otik udah kita marciha kabere kabere doho akka boto nami nang doho punami di bagasatikyo Oh. molo petu songoni haroro nami torok sopiga doho huti-huti ni akka tulangmu di bagasatikyo pos marwa otik nagabe tahu pasu-pasu me gudang si butong-butong lo gua ale pos dorohana asang gia ma dalam ditang yang nami marludu ma di hamuna panggabian parhaurasa tua arnenggo Betul. alani dohonon nami ma kabere doho itu asa titing na tinopa may gulang-gulang na pangarahuna oti sesadia huti-huti doho emin na maludu na binuan ni natulangmu doho akka paribammu di bagasatikyo tujulanon saya gurang makapinasuna Maju tu. mau latih buha baru nami lima tata di baru nami buha raja ni yang baru Dison nga pinaruperok bakken ni akang nang jumulo matuaw. Apala sauti dohonod dohata tusudeha utubu na parrohaw tiso. Parokam. Holo akang na burjuon say hola nasi do dihatahonot tuaw. Say hola nasi. Jayboy dohonok ku hampir mirip do ang kubegyan nami do takang. Jadi si dohonok ku tuhan butubu na dah. Apalauti do parok kamu. Dakya di memehon akang borot tuhan muna meme. Akang meme nauri do. Jeor ringkas sudah tu peradatan. Mulai hutan daw. Seringgol molarong ulaw ni si Raja Uluwad di luar tahun. Ime pertindak gitu so. Saya tahu sudah pajupang doho to. Jadi di sok kami siap barisan ni rumah nomor periba mauain. Jadi menurut songoni pehatakku otik susedia anon pabenan nami kau lima roham muda kamu katubuna dah. Betul tu. Agiak mama kira sianda dau maju sana bonok akasa meminta dia anak yang meminta dari boru. Tubuhan anak matong akan nasu tubuhan anak tua boru matong kana nasu tubuh boru. Dapat rokat makan nasu dapat rokat. Tujuan tu pahun yang mata nomor dua de mata. Songoni maju hata siak kami boru gabe ma jala horas. Jala mi ma dititip ponon. Mang nasong dia peon. Merludu dia mu panggawe parhorasa tu pahun yang mata nomor dua de mata. Itu nahom mai tu hami jadi pasat. Isa na baca loh. Upasa matuang hule-hule. Lima tulang muna setanggang. Molo petung songonon perjongjong nami. Marbuha beno maruamu alane kepentingan. Doakan halangan-halangan nauli. Siang dia matujulan marharuang. Boy hami riba akatulangmu. Di sana pengen aku tua mau kabarekku, nang piga yang udah utada. Suang-suangnya nak cerita nih berekku,
magudang di huta do, ali ausad diri daku tanda. Napos doro aku di hamu kaberekku, nangsong niyamu ibotokku. Moloro hamu tu jamu di tulang muna, si manulang. Jono di jamu nami. Dang pola na besa mi marbere. Lomomu di jamu nami. Pangiduan nami, unang manian di parlau ni ibotokko. Gabilam do hamu sekka. Atar biasa do di hitabatak. Bolodung do ngalah habe besok nima. Gabe hera marsina loman, toleh manang palupa, gabe hera nabuti. Jauh belga jala gomos do hatahon aku tuhamu. Di budian nyo ni ibotok kon. Unang lubah hamu diam. Burju do hami marbere. Suku kamu ni unak kaulam-ulam mo. Jala na boruk kuna julu opung muna. Uboto do be lagu ni tuaw. Jaya sa ingot tamu ak kaberekku. Nang song niya kibotok nang song no nakabapukon. Pudaw kamu tu babukon. Arong do tulang na di dulu sangkul. Asing ni marga manulang. Jadi maju hata. Sautit nakin hola perkenalakku. Jadi tuamu kapino parneon di botokon. Pos doro aku diamu. Songon hata ni tua madokon. Palitang mabagai bitu modal usinta duon. Ari mudo tutong gabe. Mulubui dua mu masih paululuan. Jala ditangyang nami na pos doro nami di si. Anggia matututujulan ni Arion. Dabo mu maka pasaloman na dengan. Di si akan namar sekolah. Anggia mamar bisu di parsekolah na. Di isi akan na sodabo rokap. Dabo rokap matutu rokap na siya tuhatay. Di si na hurak sehat. Saya tumibu mamalung pamatang na. Di akan na so karejo tibu madabot karejo na. Si anggia matutu di patang itu hatta pangiduan nami. Nang suang-suang ni. Namar ludu na hubak kami. Saya merludu ma dia mo ka persaloman, merludu persaulian, merludu mang na dia mo kasangabon nang song-songan ni dang pang parpinoparon. Bolo petung songon ni nabuhay hubak kami. Songo padus tua si titimben na sigop pa, gulang-ulang pangurahok na. Tung songon ni pinabuhay hubak sa atami, tulang muna, sigulang pinasuna. Matutu. Buti ma. Tumibumus. Nang pulaga. Anak do bere. Amak do bere. Anak do bere. Alay mas ludo. Mol huwereng di sanuang guarni upu. Sinta marito. Alay ate pisongan eh. Tulul sanggul horora. Petemu lah kamu tulul sanggul hamuropo. Para ni boto namon asal isi mahu pudaya kaitora. Anggo di son. Las ni roho majoba nati. Dalam nama matangnya, dua mata di bata tersongonoma ala dong do ulus penggabi nanai si badalorun nam. Jalan dong kata ayah habis katuwire nami, anno terus somanon ima si 12 anak ni sisian ni Tuhan Yesus 12 di pengido hodami. Alai juluh badala jo di pokparanen non lubi ni non. Upasa mendapat tiket tuh hamu deh. Boha karaja yang buruk. Tasong ni man. Iya. Dulu pasahap majo. Marabaris majo di son. Bere nami. Boru nami. Nang duho aga pahubu. Bere boru-boru. Bere bawa. Dewa kasatiknya. Kabere. Boru. Nyan pre. Duilu aliati pemekel mojawate. Asal dia dipudian ni nion. Iboto kono makmo dapat toa kana jalah hamuju pakona ni dua mu. Ima dihagabiyo hasangapon hamorau ni tua neng. Bere boru itu bere boru dohot bere nami dua kesetik dohot iboto. Molope songono deleni perdeleni ulos nabui upasah tami tuhamu. Unang nilai ulus. Dalam itang yang nami mo asa anggiat dalam itang yang nami songoni gajang ni uloson. Songoni magajang ni berita gabi berita horas nalahu si jalom lumuwi ditorok ni rabu ni uloson. Ditorok ni parpinoparo. Ditubuni anak, ditubuni boru, dihamu saluhu na dipinopar ni iwoto nami tuan. Jala pos dorohan nami pesan tuh.
Una nga sakot diri. Parpesal menina madokol. Pasah dalam mutu Jehovah jala habosi bana. Asa ibana paturi. Sa tongan itangi yang ula. Di waktu satu kudang pola alailah soa kudang pola rojo iluku asang dia dapat lumowi mah. Dia kena setuan anak. Mahita ulotong. Tuan anak matong tujuluan. Doh tua boru tabani naung adok. Kaito. Di waktu satu kedohonon nami mah. Songo dalan ni silupa mawat. Asa tagam mah. Upang ido majur hagabiun. Tua mata dibata asa dibata mata dibata itu ham. Tagam mah. Bitang rirismai opu sorok diduluk di porok batu. Di hamuna kabirenam. Saluhu. Situ buah. Anak riris matong tabal dohot bor torok. Jala dong amuna may saurum may tua. Matutu. Upang idom. Asa ngapon hagabiun. Adoras maya doris adoras si pora-pora. Di budian ni boto namyo. Di hamu. Na tinggal di huta do di pangarat to. Toris mamu horas-horas. Sahak maduma, sahak mamora. Jala tulus salu na nasinak kapan ni rohamuna. Matutu. Upangi do mapatuluh heli. Dapot akrapit pangsaruma tuan nang doho di situ. Nang doho di hamuna salu. Ador luka may tanggoyo. Lubu tali basa may tanggoyo. Di hamur tujulan no tong di purian ni woto namyo. Pepeng mahamu sa rumah tua. Mahamu patugu-tugu pohopu. Jala saha mahamu marnini jala saha mahamu marnono. Matutu. Songo ni ma hata nauli hata nadengkan di tangyo na teori mappe ma tua paramu tua nang do dia bingamu. Abing dia bingamuna. Tua nang do ismajumu. Hidup putih maka bere do tukai to. Alani yang permusik asa ulus sok kami. Lumoy mati bere namyo. Bae majolo pa. Ima songo na dungadung ni lumoy may sa tutara. Tangi mata di bata. Silupia ni. Sekali abang kasi pula pa menoda kalera, kabirera. Nauli. Mga dari ma pahupu pangguara. Tuhoro itu. Pahupu pangguara na. Si maju ho, udul maju. Bola lah ho maju mabain jo. Mah. Di hamu pahupu nam. Ido ada. Asa matangnya kami tulang. Lumubi ma di hamu ka pahupunam pahupusian pangguaran pahupusian anak pahupu siap bo mau huberen na kaning hubige ribaya sikat ngatararong mardu pitul na kaning
alai adong dope dia kena nang sitangnya konokon ima lumuwi ma di pehupu pangguaran molo dia lak batak molo songo duduk sanggul lupa kesudutan alai saru pado itu ora saru pado udah ngetung nagabe alai dalam nami mau tangingat bahwa kamu asang kia pehupu tinuduhungmu tuara neng lu dia ka niom na tua mo na gabi tinuduhmu anak nabui pangulayan boru na gabi pangsadian tu arin pos dorohanami morohami mangido tu matari bataro molo pesongon na perek lungun alai tangido matari bataro dangahan na suapatu paribata Pero dangahan na suapatu paribata alane lumowi di hamu dia akan nomor sekolah dilihat makabisuk dilihat habis tarat lumowi dia akan namene ibu-ibu magora 17 lumowi dia akan naso kurang sikop ditabadi bata tabani akaberin apa punami di bagasati alane posro nami doron nami songot dari tangiang nami tua materi bata tua ka punami saya anak Nabi Sukma nagabibui boru di jolo doho akai botomo nagabi di jolo si patogi di tonga-tonga si arungguan di pudi na tahu si paimaon pos dorohan nami di hamu di peparan ni nion iboto nami on naporu nion kopung mo 17 so dagam mo tung pesong delen nami temak tangi yang mo tamat terba songoni gajang ni uloso songoni ma gajang ni berita gabi berita horas nalau si jalom Matutu. tu ari neng lo alani amang paem majolo pangiro tamat terba ta aso pasanta mi joka tubuh punami on ulos so pangbaran dah baru Raja memang buruk sesuai dohot pesammu awe doda asa tongmu se songon sisian itu anjis nasa puluai upasa hak ma tuho potikian nasa ho memang guari sama gara dia guari ma ho nama memang guari raja memang buruk Tuhan muna tulang ngami nang hula-hula nami seluhna nakaningan di pasahatamu be songo pakata te uelu alayak katulang di pasahatamu muse tuhami molo hami do nama dokko na tulang baik kamu ma perjulu pasahatamu tu aka abakku sada persagoma mai ala nang asa anak karing baik kamu tokka abakku perjulu sada mai sianana sada mai notu ibotokku sada mai tu bapakkon sada ma pasahatamu muse tu aka na poruku edani omak tuakko tersongono dang nomor siah kita raja yang baru menalu peparan ni dinangon ibu tokon nung ngabe nakining dah urang piba otong malate ini tulang aga nu jadi kami sonari na limanay asa yang mau liate tulangmu atong sono me tulang tulangmu yang kamu ido mau liate ba tulang guari mana limanay saya ada tu bapakkon Iya. obat naik tulang obat naik tulang iya guari saya ada di hamuna akan naporuku saja mu naporu tangi Tema di bertikian onungain
Di lao partua guni ibu tonamion. Oh, Sok kami sekula ula muna rodo ning pasahaton ulus panggabi itu hamuna. Imay aka hahana nang aka ibu tonan na buruna. Gabi. Isope menang buru, munang diberek kamu song segi materi ni uluson. Anggo uluson na wili miton don. Oh, Ay perhiti mahami tutu. Mangido tu amata pandengan bahasa nomor tuai. Anggiat di budian ni naboron, di hamuna salu na sisa da suton. Totong mata lumobi dia makan madua pengkeng saru madua mamusiat tamu salu na. Dia kena poso tutu stok kakek tu raparik na. Bola tu sono peang baru. Uluson, stok rabu na bahasa kamion. Kastor pino para mamudulon narion. Matutu. Sa amat kami itu amat det pandengan basai. Jadi so peang para musik nami, ani pasator nami ma ulus stok rabu tu akamang buru namion. Ba ma zona ho bartu siawi para musik nami. Bohamang muro menalu. Alas diaka napaturehon moloruk perseu ge bisa munda padau. Asa mangari ima diaka paniro. Jala irudu ulu. Diaka napaturehon ni perseu ti. Asa mangari nasida ate. Dang alani guguni. Berenamio dohot iboto namio pupu namio lumuwi madida molope di bagi satikyo naolo manuturi dohot naolo ditutur kubere kami di amang moro molope songoni yang borura ada di dia na boru kode ana pinabuha ni akan boru sebenarnya kepanuturi alai boy may nong so nate. Mola tema. Ala se hubere kami do. Dina say laom. Setiap adong ulon ni. Nion ibotok kunahina non. Doh lehek kunahinan. Doh akaberikon. Sikok ulon ni. Say na pain na sikok ni panuturiyo. Napatureo. Ala ni pepeng saruma tua mo. Asang gi unang manalu jaho. Unang manabosak ko. Lumubi ma dinalaho manuturi ima bere namion anak mo pinoparni iboto namion di rostiko masih gudang musero pe ala seupi itu tami do nanaing sipaturiomu ulau to anang saya tu bisu nama ho tumalona dinalaho paturiono molope uloson unang nilai ulos na gajang mabarita gabi gajang mabarita horas nalaho si jalomu mahiti tangyang nami ami tulangmu. Lasmaro ni badamu, lasmaro todip. Donon nai masong semonang monang. Aduh luk kami tanggoy lubu. Tali pasa tanggoy norbo. Pepek sa rumah tua mah. Dinalaho paturo turehon. Ulaon niyak kana dongat tubum. Lumoy ma ulaon ni. Bere namion. Tujudanon. Horas Muhammad Jalo hipas mahami na patu. Napasato silu buti mamuro. Matutu. One me upasi pulhami mah. Posrohan nami. Tangia mata di bata upasi pulhami me dia muna puparan ni. Iboto namio. Asang giat di pasah di bata itu hamuna salut. Jala posrohan nami song pedok yang dikunak ni perjuli. Lumui mau diberikan.
unang mga sahod dirim sa diri. Pangirohot tutuhannya sa dilenggu. Asang giyak dapat na jiniruamu jupang na jinalaham. Jala pos dorohan nami balitang pagabi na tinautan. Jala pos dorohan nami di hamu na poparan ni. Lumoy may boto nami. Nang jumulo pos tang nunga dia julauta. Nang doho dia kamanguram doho di keluarga. Ari mudo gabi asal matatok kamu na marsi pauloloan. Matutu. Upa dua hali mah. Loma masih ditua. Loma ma ala sobina buat. Pos dorohan nami di hamuna saluhu na kabere nami dohot bere nami kawarubo. Ala tong dohamu nadong di huta lubumi ma paran ni ima lain nami nahina. Asa horas mah na tinggal di huta. Songoni mah naho na tinggal di pangarat to. Matutu. La subatulu heli. Asang giat ho songod dalian na dulu. Dagam makalekku bere nami. Pasaton nami mapas-pasui. Songon ima dinahurang dia kahatul mau. Asang giat ditabede batai. Bitang riris upu sorok diduluk di porbatu. Di hamu pinoperni lumu bima iboto nami na bustang. Ima nata paru-paru. Tujulano si tubuan anak riris mahamu. Bor torok. Jala dongamu na may sahur matua. Matutu. Jala las hupapu ma tuhamu lumu bima. Cekam jotong. Ya ando petong na sira bahon teh. Ate ale dos ruata. Wah. Dulu dia na sira ba. Ya molate asa tatupunan ke. Gawe tulang. Ni ulos asa bayan atur ramang boru mak. Jadi kalau siya kami ulos dulu mak. Aturan nang boru mak. Songodo tulay ni ba. Tuy boto ni ba nang songodi tu paupun ni ba. Isonu ba kami ulos si gajang rabu, si torok rabu. Nyon akaleku ibotokku dalam nami martami yang don. Asang gia ma diperteding ni ibotokon. Torok madiamu parpinoparan. Jala gajang madiamu barita gabe. Gajang barita horas. Molo uluson akaleku nang song ibotokku nang paupuku. Bang ulusi badamu na don. Anggo na bang ulusi ton dimutu hatero. Jadi kalau tung sonope na bu pasata mi tuhamuna. So tung manarita ton dimu so tung manarita badamu. Totong do hutangnya kok kami on marhite uluson. Asa anggiat sudena kapasu-pasu nang pinasaha niya karaja na torop siluluan na torop nakin majako badan nang majako partor diomuna. Jadi ima tutu tuhamu leku. Saya sikat jangur mamu leku nang sonia kay botokku ditupake Tuhane. Asa saya dabok maka persaloman na lomak. Tiur-tiur akabasarian asang gia tutu. Boy hamu manugunugo sudia kapupukot to aka nadumengando akan nalumehet. Nang songoni nang dia kay botokku. Asang gia tupu julon narion. Ditupahi Tuhan imamu. Dilehon mo tuhamu, gajak niyo po dile mo tuhamu hasiaton, tarlumobi di japalan na lomak. Asang dia buhay itong marlas ni Ruahita, sikap ni tuwak ka ari na mangiuton. Nangsong nito ang kapupukku, na di persekolahan, siyang dia matutu, dilehon nakahabis taron. Di naung tama sikolan na sudah karejuan, dia matutu, dabuk berkarejuan. Jadi, donok kuma songon hatan di situa-tua na mandokon. Aik di sumur gajang aik di bodar. Nunga gajang umur ni wotokon segumajang mamu akapinoparna jala si tenok pinopar. Matutu. Upa dua hali hami ma. Me si tabatua mene perlingkuman si borot. Tu dia bayang mangalaka aka iwotokku leku nang kapopuku. Totong madi parorok Tuhan. Matutu. Betul hali matutu. Pinatikon huzur me dito binitabian. Tu dia bitotong hamu mangalaka akaleku nang ibotok sude nang tiaka popuku. Setusi mana boto persaulian. Matutu. Jadi songoni maju sah nihata nami nang tua musu pada nami. Ala pasaton nami nama.
ulus sto rabu baik kamu mah napas tu sih mau lihat ya. Nang tulang namin. Di na mga pumahami tutu di hata nauli hata naringan hata pasu na binasahak muna. Doa akapuda nauli. Tuhami pergelengom muna terlume atu pinopari. Ina nami nasa rumah tuaon. Dohonon nami masongon hata pangapuon. Raja nami. Asa aimar julak-julak magar julak-julak sebatu. Julak-julak naik binami tu tabu-tabu. Hata pasu hata nauli hak kapuda. Nauli na pinasahak munai. Apa yang may di persebuan nami tuak debara nami abing debingan nami. Apuan nami may hot martungani jabu. Matutu. Songoni mana raja nami. Merpersi-persi mo taulahon. Oke, mula tema amang pade nami, permuci nami. Asa sahak menauli sahak menadengkan. Pa las dapot tema hasahatan doho situ. Petujo raja ni ula-ula. Ala tong nobenong adong lanjutan ulau tahun. Maradopok kamu. Raja ni hula-hula nami. Oh, longgur. Jolo pa pasatamu mo jo osang nagok. Tu rajai manulang. Jalo, Baik jalo. kamu tu baru bere ni manulang eh. Jago. Lomma tu itu tam tulaya mapasahati mak. Pandai nami. Dilas ni rohan nami di haroro ni. Si raja ni hula-hula nami. Nang tulang narubok nami. Lauro mahami maniuk-niuk. Marhitehon gondang soba. Tu raja ni hula-hula nami sa luhuk na. Bay mamang gondang siyuki. Per las padobu ma tu gondang sobay. Soba-soba. Thank you.
Ramuna si matua nami. Songonoi peraja nami di haroro nami maniuk kamu. Las marsoba. 10 jari-jari uduk semajujung mandabotok kamu. Raja nami hidup tolak gogo nami mandabotok kamu na. Martangiang mahamuna. Asanggiat dabotan akapabagan alomak nyor kapinop permon. Na pinubus nito demon. Asa marulaon haruan akawan hararoan di akabarsu aduan. Boy ubal gasani patupaon nami. Patupaon ni anak api dupus maut maradopok kamu raja ni hula-hula nami. Tuksongoni pe raja nami nabutar patupahami las marwani badan las marwani todi dihamuna salahuna raja ni hula-hula nami. Madutu. Dos marhatta raja ni hula-hula tangga. Nang tutulang nami. Tuksongoni pe nabutar patupahami las marwani badan las marwani todi. Alai raja nami. Ditonggo raja nabudari. Biasa mai jala uhumna dari raja nami molo sormatua inang niba panako kondo raja ne hula-hula martongani jabu alai raja nami dia lelek nami sesudah tonggo raja nabudari tumpe martongani alamat kamu usoba-sobahami upasahatame ima sibagure ni hum nami sopan ni hum nami maradopek kamu di persormutuan ni inanami na hulong amion las marohamuna tungsongo dia piandongan dia roroninya kena pinubus ni todimo sobama na sida 10 jari-jari uduk nang simajujung jalema masuk-masuk mahamu tu pinoperre inang nami nasor motuan sidok buti ami akaraja nami Madutu raja namang boro. baik pinoperre inang ton natahulong yon borhat tamu dapotok kamu raja ni tulang. Dok katam, tuksong menopet tulang na butar patu pahami ni mo. Laju mah tulang. Pade, musik. Asa sahak na uli sahak na rin lumuwi mah. Nalahu si jalon ni. Lumuwi mah. Bere nami dohok boru nami po punami juga kasi tikyon. Dapat to mamang asa hata dohok si tiwi-tiwi. Asa tiwo nang dohok. Bangar Nabi Lubis. Dihita sa luhuna, paparani din nangon. Sude akan napor kusok kita. Dihita tulang Lubis. Asaroy tason. Mangarane hiteson. Tulang Lubis. Sa luhuna, rohamo sani. Roma mo marga Lubis. Ba mamang gondang panamuno-muni.
mamarhite igokuduk jojomu tu hami. Di naung saruma tua buru nami. Naung bostang di julut taneng di son. Lasro hami mangguhi igokuduk jojomu nai. Huwag kami marhite dohot emenolol marludu. Asangkiat di budian ni iboto namion. Marludu panggabian marludu barbarasa tihamu. Paso-pason itu hata. Ih, matu tulang. Jadi soalnya dia mula tulang kami raja di sana bela. Asa tabayamu hata ni emedo nomor 2. Sadahata mana tulang. Boleh hati mak. Tunggu si sadahata kami tarik tuak kaya emedo nomor 2. Jadi laos ditambani raja ni awang boru. Lo tulang. Saya di Bangadusi pemain awang boru non. Lo tulang. Jadi laos ditambani huwag kami urus panggabi. Dalam nami pita-pita nami tu amat tanah mertua di bata. Lau mangido pasu gabi. Pasu horas tu hamuna saluhuna. Paparan ni boto namion. Asang kiat. Dapat songol idong ina batu balga batu di rumah balga batu di sobo. Unga gabi boto namion. Gabi hamu saluhuna kaya nakon kana poso. Hei, matu tulang. Huwag kami urus itu rok rampu. Rajanya wang buru. Sudah mana anak kon di iboto namion? 5 teh kamu? Iya, itu tulang. 5. 2 anak, 2 buru. 2 boru, ya. Sau pasat kami ulus tu pinubus nito di namion. Bama gondang naho partuson. Darlin unga baru nga nasi longak-longak no hubir ngabe jadi kamu pangido kami kota nga Ngabe tulang. amak pande nami asa upasan tami ulus kidore namion bae magodang dari gade-gade Tunggu mi bulu urak dari ini biar bitong iso. Jadi abang baru. Untuk sohoni beda boy. Bupatu pahami apalah di pertuan di motor namion.
balas marohani padamu, balas marohani tordimu. Alay unang berek kamu nilai liulus na upasah kami. Pasu-pasu ni batama jalohamu barhite di haroro nami apana di tikyon. Jala sayangke Panginoon nami di budian di boto namion. Lam tusadana rohamu perjolong malilihamu hasadaon ni roha. Bolong ada dapat sada ni roha pasti dapat dosudina ni luluan. Jepang na sinalahan. Jadi baharasannya wong buru. Ya betul lah. Tepat. Siados ni rohan Abu Dari, molo siat tulang sinabela, tolu masyak kami. Iya itu tulang. Molo hape akanna, sada maparsagoman tu anak, parsagoman tu boru, parsagoman matu pahopu. Gabe ada tulang. Songoni majona boy pasat kami. Jadi mau lihat sakotun na pulung nang susakon parira. Dan sudah sobani humami tuhamuna raja ni hula-hula nami tulang nami lubis song lima sinabela nang pepapenan nami na susadia. Siala ya kerja nami mengaradi mahamu asa totong rohami laho manobahamuna saluna hula-hula nami atur hamuma barisan kerja nami. Mau lihat dinalawor hatami labat lapotol raja ni hula-hula nami bae majo musik na hobar setotoran nami iso
tulang na kami maniuk kamu huhut marsoba 10 jari-jari uduk ng si Majujung. Dang alani hulit nami menang alani tuis nami. Tungido pa na tapat pahami ak karaja nami. Akan tulang. Martangiang mahamo ang giya di burian ni. Ina namin na huwalong yung amiyon ng sor mo tuao. Akagabi na ulahami sino na upahag kami. Dar lumuwi ma. Nyo nagkapinupos nito dimon. Pinopar ni inanamiyon. Asaboy. Ubal ka siya ni. Banon nami pajagar ho kamu na sa luho na tulang nami akan na tulang nami. Sidok buti mahami ak karaja ni tulang. Gabi sa oras ma dihamu raja namang boru nami margamanelo. Raja namang boru. Kohoma hamu tuto nang ira sa para hindi bisuk jalan atas marroha. Ang godi hatamu nakin roro hami mano boru bahama kerja nami sa pusara sa pulis dari-dari pas pusara si Majujung kidang go hatamu na imam mari teo di pertua ni na boru nami. Alai ho beri kami do. Besar do Tuhan itu hamu. Beri kami do tong diholong rohamu namar hula-hula manang namar tulangi. Beri kami sian nasa tolak gugumu. Di patu pahamu laho manok pahami doh maniuk kami. Ang jak matok tori na mangihut. Nagabi na sinok pahamu na natuhami. Di pasu-pasu tuhat itu tong. Nagabi buyo di pator nami makpagbaga kanang gadyak kabarada dito ni. Langsung iman ang dihamu kamang boru nami selalu na roholon nami do totong. Tuari na mangihut di budian ni na boru nami on labutu sadana rohamuna. Tugabi na hamu tabari katoro pinopar jala. Arong nakidi pangedo mo kerja namang boru. Kami akok kamu adong dope na surapotan pinopar mang na surapotan yanakon. Martinagi marbidigi matong matari bata. Ditamiang nami hula-hula mo na margalu bisbari na mangihuton. Yakka na surapotan dana dope. Di pasu-pasu tuhat tama bari na mangihuton. Di sama mabortian yak kaboru nami asat tong mariton tamiang nami dapat at pasu-pasu hamu tubar lak tugas sikor sumbadong ina batua. Tubuhan anak tubuh boru di hamu selalu na pinopar ni ninyon. Boru nami. So ninang dia kapinopar na dia kana marsikola totongi pasu-pasu tuhat tama bari na mangihut marbisuk yak kana surapotan ulau pe di patupa ipatu tuhat tama ulau dinasida nak jaka bangula pe hamuna dina mangula hamu di belia totongi pasu-pasu tuhan akan menangamuna dina mardurbia pe hamu di pasu-pasu tuhat tama tong kadurbia muna asabut bari na mangihut nagabiboy dumen kasyano do pe pasahatong muna tuhami hula muna hugo gihami masongkatan ni namba tua asabagot do namar halto bago do namar halto dulu namar rubian. Bahoras sami na majalo hula-hula muna. Imali sa banuhum muna. Luhora sama hamaka pangburo nami di na mangalian. Matutu. Ang pesong niya bang bejo hato. Dari dohot ibibere nami suang-suang ninang dia munak na morong atua ka. Gabi raja nami. Lastorohan nami sikopa mohida hami. Jagar-jagar hamu jong-jong mangarpok kami akka hula-hula muna. Jalalas itu dorohan nami akka raja namang boru. Ima di naroha mo manabonag bahami sa luhut na radya ni hula-hula muna ng songoni tulang namin sinabela. Molo di roha namin yan. At surabe hamu roholan marsoba mungalas itu roha namin. Alayak ka radya namang boru. Ingot doha mo na habay di poda jaladang lupa mo na dito na. Rodoha mo na manabonag bahami akka radya namang boru. Huhut merdongan ringgit siti suara. Gok las itu maroha namin at tong macalo di hararo muna akar aja namang boru. Atong mertami yang mahamin dua mata nomor tua de bata. Asa tung diukap amat de bata. Pitu padilo di langit. Masu-masu salahun na naniulan ni tangan muna. Na di hutan ang di balian. Sikat ni nang pinasaha muna tuhami. Di matam yang mahami tuha muna salahun na raja namang boru nami. Nakaningan di sorahon raja namang boru nami. Molo tungadong. Dope. Di akabere doho ibebere nami doho pohopun nami. Naso tubuhan anak asirohannya mata di bata tujulan narion setubuhan anak mai molo tong adong tepe naso tubuh boru tujulanon sai tubuh boru mai imatam yang nami tu mata nomor tua di bata sai ibu-ibu magorang ma akan namemet penggeng sarma tua matong akan nomor tua lau mendelani hatuonna suang-suang ni manang dia kabar sekolah sai dapat ma atong akan niluluan Jepang mana jinalahan jadi takas duida hami hamuna karaja namang boru do dia kabere do di pohon nami Wida hami di haroro muna siat akka tano pangarto lau mandapoton ito nami nahu halongi hamion dohonon nami sahato muna songon hatan ni nama tua asa pinatkan hujur ma di julon di tapian tu dia petong hamuna salahut na maringanan doho mangalaka saya di sima hamuna tong daputan persaulia upatulu halima karaja namang boru sikop hamu wida hami di akka namar hamarang gina malhura hula boru si dohonon nami to hamuna ingot mahamuna di akkap
Si pasingok niya kaaput ta si julo-julo tubo naman dog. Napurat tano-tano rangging masiranggongan. Mula tumpe hamuna akka namarhamaranggi namarhula-hula boru tondong dimuna totong marsigongoman. Ita panabang boru salinay dohonokku. Itas ni rohan namin mayrik kamu na diak ka namarhamaranggi. Ihamuna sa luhu na ka namarhamaranggi namarhula-hula boru. Donon nami sungon umpasan ni matua. Asa pinasa ni siap termatong tongkimay do rabuna. Takana may gudang bulung na rugun jala dituruna tubuh may opo-opo. Asimat tenggorohannya mata nomor 2 di Batak. Tu joloan niarion. Horas ma amana, horas manang hahana, horas manang anggina, horas manang boruna. Saluhut na mahumbat tang di patang itu pahopo. Sebenarnya mamang boru atau nawoy pasahatami. Tuama naman na bay pasu-pasu na diha mula saluhut na mauliate. Baik kamu dulu, boru bere. Baik kamu tutulang mangihut sobat. Tulang mangihut po sinabela sobat. Non. Jalan mana tulang? Ima naumma tu boru bere. Nunga. Jadi soalnya mana terpatu paham di namar tonggoraja hita na baudari dang nama ngoroi sangat munah kami molo tumpe bertongan alaman hamu alopi hami maritehon ada di hukum nami pasahaton nami tuhamu di pertuau ni ina nami nasor matuon naung nakok mahamu raja nami itu tongan di bagas nami martangnya kamu asanggia nakok persaulian nakok panggabian parhorasan dihami aka pergelengam muna pinoparina burmunay tarlumawima na pinubus niton di manon. Sungoni masironon nami ka tulang asaron non aka pinubus niton di manon. Madabotok kamu maniuk-niuk kamu na. Pasahaton sobat diuhum nami. Pasahatamu ma tulungis. Pada uli rida yang buru. Angkara jani amang boru. Dihamu nasa buat dohonon nami, asa dongon nomor 2 dohonon nami, asa tapulan si bagading main di atas ni pedingdingan, nungga bagabe, parudaun ada tahu pertuat ni naboro nami on, ipatu pahamu dia tu jakkan hobaria kepada itu ni, hobarit kami, apa namun tohami, jongkotan yang nami tohamu, tongol tua makaningan, asa tapulan si bagading di atas ni pedingdingan, horas samu saluhut na marang di soya kena komuna di budan naboron, lau madalenya karin nak siya kata tuarin nganang roti duk bote ami. Matutu. Jadi dosa merat tulang, hamu mama mani puli. Kasih puli mah. Olo. Gabe amang boru gabe. Amak pada nami. Ala nung kasih puli yang kasih orang nomor ulah boru. Yang ujungan nami mah manak saya hon nami ulah nami on. Pada mang marihami godang si tio doh kodak kasahatan ni. Kerajaan jam 2 arong dope waktu asa huju hami jo bona tulang nami do bona nyari nami gawe tabake alai tabake tiki siap maele-hele nami tu hamuna bona tulang nami do bona nyari nami dang namang ngoroy sangat pabedi wamu tung sehali masuk pe hamuna rapak masuk hamuna bona tulang nami do si hobbing do bona nyari nami si bona tulang nami si hobbing bona nyari si turi adihita si turi bona nyari boru bere asara masuk kita do itu nasa tahu do motormu bona ni tulang ta do bona nyari ta isok kita sa luhuna asa tato mutomo o puntaon bona tulang do bona nyari amang wahara jani tulang diamu na tulang namin si hobbing dohot siya turung amang ara diamu asa uju jalo hame godang namin ban mamang godang panamunomuon asa tomo-tomo hami raja ni tulang namin bona tulang si hobbing do bona nyari siya turing Roma muraja namin karade hami
namar dongat tubuh di bagasat tikion. Isok kita rak dinding. Di nalaho pasahat turaka hata nauli. Di bagasat tikion asa dosro hatta bah. Nang boru nami ate. Jadi mulai ate mah dihamur aja namang boru nami. Di bagasat tikion roro hame. Marhiti gokudo jojo muna. Ima marhiti honong jumulun nyala itu hatta sada ina satonga-tonga muna. Ima naboru nami di bagasat tikion. Naboru nami mah hurok kunati nang pindong ni ba. Oh, oleh tulang. Anak tubuh ni boru manulang gue ba. Jadi di bagasat tikion di haroro nami siat tulang muna bona tulang muna marga si hobbing. Di bona kana tulang muna kaning anak ka bora boras pir. Dohot emen olo meludu. Di bak kami saluhutna dohot rap akauduran di bagasat tikion. Atong soni dohot nama tuwi ma dohonon nami. Asa agia meludu di hamu panggabian parhorasan tua katiki yang rotu pahon yang mata di bata. Matutu. Asa dono nami ma soni dok ni boras pir. Asa ba pirma poki baul-baul manang pasalongan. Pirma to di muna saluhurna pinopar ni tuan julu-julu nang di hamuna dalam nyaka pangomoan. Matutu. Di majo tarsingot si bobon nami tarsingot di boras pir dot olo menolo meludu. Boha disaturi langsung mau tahu kami manang nah tahu kuliah kami jatuh hamu. Perbediri mo jarato tulang. Bagasat tikion ada sohu pasahat kami. Ima ulos sakot ulos panggabe di hamuna pinopar ni na tuan. Takasong na binigi jala pininggol na budari di Tongguraja. Ima dikeluhan marang na pingido muna tu akkaraja ni hula-hula muna. Di papatar hamudo dan enggan asang giat tumboy di tangyakon akkaraja ni hula-hula nang soni akkaraja ni dongat tubuh. Ima di namar dia raja nah kita na budari. Ima tarsingot dia pertuaton ni na tuan. Uboto hami tutu songo di hamuna adong dope dia kapinoparna dia kana sutubuan anak. Hami pe martangyang do tujulan narion nanggiat di pasu-pasu di bata di hamuna. Tung di sahapon ni marhite pasu-pasuna. Di lehod do hamu ti subutuan ni anak nang sotiwan ni boru tu akatiki arenang ro. Dia kapinoparna tutuod di nasora potak karesu. Anggiat tung mamaso-maso totong amata di bata. Di pasu-pasuhon itu hamuna. Asa tung di patuduhon aka perkarejuan natama tu akatiki arenang ro. Songo ni dia kana marsikola totong di pasu-pasu Tuhan. Asa tu bisukna tu pistarna pasu-pasuon nya mata di bata terlumobi ma di pudian ni na tuatuon. Atong di bagasat tikion totong dope marningot kami dipanggil muna. Dia kaharuna sosikot dope. Dia ka ada pada batahoni di patu pahamuna aka tu akana hobar terlumobi ma tu aka hula-hula muna. Anggia matutu di paherabang debata tangan na sumba dia di pasu-pasu. Tibu dapotan aka babagana loma kamu di pangaratuan muna. Asa tumbuhi patu pamuna ni denggan sesuai do ada pahabata hotel itu aka tikin yang ro. Asa jupa mana ni salah dapok nani luhan pasu-pasuan di debata di hamuna. Asa siban roha di hamuna tu aka tiki yang ro. Songoni matang yang nami di bagasat tikon marhite hatan itu hatta tu hamuna di sepasaton nami. Las ditabanami itabanima di bagasat tikon di dosur hatan nabudari. Bolosian hami bona tulang toluma ulus ate ulus sakot. Ido dari ido sesuai do kesepakatan. Ido tulang itu. Pasaton nami ma di bagasat tikio tolu do serohata. Halaki ma pas mapain tu hapehanna manang nahita do. Jadi mudate mah sesuai do kesepakatan ada tolu do ulus ya kami tulangmu bona tulang. Bahulala bah saya mai persagoman tu anak. Baca ada mai persagoman tu boru. Saya ada mai persagoman tu popu. Tersongon ini mah pihak ni ulus na boy baik kami tu ngamuna bebere nami. Setabi mojo tulang. Ima si torok pinopar tu akatiki neneng ro. Asa kejang barita gabe, kejang nang barita horas. Pasu-pasuon ya mata debata di hamuna saluhutna pinopar neta tuan. Atau si pulan nami mason hati nama tua nama dokon. Asa binangan ni si hoping ma binorgat ni taraga bunga. Asa tu sangkar ma porik tu luang masa tua. Horas ma dalam mangwama ma nang pertiga-tiga. Gabe mana ni ulamuna na di balian, gabe manang na di huta. Tubuan anak mahamu namar sangap. Jala tuba boru mahamu. Naolo bangalu-aluan. Matitu. Asa hupa 25. Asa balgay nat yang rumah, ubal gamat yang nisopo. Nunga gabe niyan, dainang nang sormatuon. Unggabi amma di hamuna, dia kapinoparna na oposo. Atong di bagasat tiko di pertikyanon, ima di pertuaton na tuatuon. Ngasaha di baik kamu ada na tuaka na humaliang nang soni akana liat na lulu. Atong dohonon nami asipulon nami mason hatan nama tua, asa saha masulu
saha tu bortian di tigaras. Nunga saha di patu pahamu adat nina tuan. Leleng mahu mangolu. Jala huhu ma di pasu Tuhan. Huhu mahamu jala saur rap horas. Matutu. Par musik. Asa hupataruh hami jo ulos gabe ulos perforasi. Tulu. Di pinopar nina tuan. Padamang ma taruh damang jo hami dalam do musimi. Di boru nami serhata maita atong Jadi ada orang sofa satani rupane ulus maniari ning peting adong hata nami rupane apalagi tua musuh molo pikir hamna ke sejarah ni hamuna contoh opo dang lari syakami ale puasa masuk na budari narwakku hubuk ke bela masalah dah doh tiba mengkutu gora jako sauron non hakku kubato hami deh sejarah huida hami obat opian nong ale di patorang perenda ke pendong ada ima jo hata sana pasak mana jadi mulai tema di tuata mulai tema nang kita selu nak horos masalah gabi ma jala horos Tuhamuna abang boruna. Ya, itulah. Memang nasa lilingon songol like bereko kapung. Marang na biga-biga puluhan ibe ulaon hamido bonan hari. Jadi rodo bubuan ni bereko kapungon si Madalu. Tulang marang na buhabe nuay. Bahamudo tulang namin ini. Jadi nasa lilingon memang dang di danda hamu na aho. Hamu mo pe dang na pula hudat. Oddo pe. Alay mo lihat di Tuhan tay. Gawe di baga seperti kianon gawe marsiboto kita. Molo hami do tulangmu sia turi. Mulai sanggijang ngeram mang na piga-piga hari satu hamu sonar. Hami do totong bonan hari muna. Molo tung na dia pe pabandi Tuhan. Di hamu na tarak ne. Berku kapungon, tong lo hami bonan nyari muna. Ubot hami do takasi. Jadi ono na sironok ko do hamuna. Molo petuk saunari bersitada kita. Hami ma langsung. Manang ama opung isiwirna di lain urusan. Asai boto hamuna te, asam marsiboto tujulon. Oh, Yon. Alayon. Tuk pesaunari hita kapajukpa margawi istadan siang gia matong di lotu hatta hahi pason nang tu ari na nengro nabudari rodo bereku kapung tujabunami alay dang di siya dapok na berdijabu hata ni berek kapung ay dia tulak ninna liling genos sa jumay jamuelu japitu asasahati ninna. Jadi di bawah berdijauh matuau naro bereku kapungon. Jadi pas deh, marhide-hide bereku kapungon do. Obat negabe di foto hamu. Memang di dokok berek kapungon do. Alas si foto hamu na tulang muna manang na di dia. Nina mungkin ratu hamu na soni. Jadi au may. Molo pe parlay parira au deh. Asa takas. Jadi molosong kami na kana marhamarang di Indonesia. Nyoma apala takas noy, setabi jenang hahadulik kumon. Nyoma molo disimunguno. Jonokin na partubu, jonokan na parhundul.
Molo petung da dia don tu pengalulu muna. Ditadahamu do noaingon amani angel. Ate persimungun. Aude. Muhammad parlay parira soni manang out well. Do sarupa do da. Jangan aku boto na budarion. Nasusepak da orotong gereja. Alay terdilup babere kondo. Ngahu pasaha tu akadong tubum na di sinoni. Akada tulangi inne mana. Gabi songon na bagak hulala. Las roh aku di sini. Mulai tembak inaro aku. Hempot do di mana tikina tongguraja na budari. Sidang makatatay do bihamu di tongguraja. Tole matahe. Idi dia inganan na niku. Roma bereku kampung. Ajonokin na tujaburin na. Apelay gadong ko. Alan yak ketugas ni bereko koroanang pola di parwao nomong na di dia te. Jadi songon ima cerita na te. Jadi openang nang natuhamu na. Awang boru nami, bere nami, aka saluhut na mahamu na pinopar ni dainangon. Jadi madok mulai ati daw sonari, tuhamu na. Molo petuk songoni no ay nang marsirak kita siya di bana. Memang molujuk ni rohay siya rong dotek, habot ni rohay. Anggo dihita jol manya madok udang mati, seiro dihita. Alay molo hita na maragama, dalam nabal kado molo marhidi hamate ya, itu, dalam nabal kado marhidi hamate ya nido gabe manopos surugay, itu. Jadi tamyang tado dia lekelekta, saya daputan inganam mon, ibat Tuhan tayo na pindaredi di bata dia kana porsia di dana. Jadi ang tuamu na pia kapinoparna, molo petungado, dia kana sosohot, basohot ma, saya daputan rokama. Molope dia akan tubuhan anak ma. Molope itu susuduba boru ma tu paun di Tuhan tendang tujulonyo. Asal mana udah nabi Tuhan. Sedabo badani luluan muna, jumpa na sinalahan muna. Asima rohani Tuhan sedenggan mado di hanguluan. Ima di tamyang nami ka tulang muda. Ditangyo Tuhan tamay elek-elek day. Asa disahapot di bata na uli na denggan di hamuna tujulon nariyon. Di pudian ni inata manang naporo namin ang jumulo marujungulolo. Jadi openay. Di bagasan na sadaw ni rohan hamuna. Asa boyoy. Dia itu hanta tu ingana pada dia na pasatok kina dia teh. Jadi openay. Pos rohan di si tu aka arena nang roh selam tabama dia hamuna akades ni roha. Di dos ni roha ino di sude dabo akan nasinakapan ni roha. Hulala bahama donokku batu berekku maju saya bah tu berekku kapung si menelu jadi dua naik hau mamyakku jadi lo tulang wah tulang paling tulang saroha muna noai tu son mangalap pasu-pasu yang kami ke hula-hula mariti itu hatai jadi amang nama lo nami asa dari ribu aja ada di daerah di tete nari baju kodang deri bah ngarang-ngarang deri diamu mula pinasongon ini ang kadus ni rota te sa huruf sa pangdawalu perbutuhan mga lilit perbata mga luwalu di balian do manggagat di huta margaluwalu di sudena hata pasu-pasu na siya kami Tuhan mo na sa luna apu hamay totong martonga di dyan matutu mula tayo mandi Tuhan ta mula tayo iwag di akaw pumboro
Ima emena ulah marludu do perbuepir. Seanggia matutu mariti akatang yang munai raja nami akapo marludu mapapanggaya perhorasan di hami. Marludu nang hasangapon hamorau tujulan dari tu pahon ni debata mariti takinangmu. Suang-suang ma dia emena di perbuepir. Asa pirpok kima bahul-bahul pasalongan. Pirma pok kinami saluhun apergelengom muna luju-luju akka dalan panamotan. Raja nami dilas ni rohan nami. Ditabay hamu totong maritehon ulos na gajang ulos itorok rabu gajang barita gabi gajang barita horas gajang ma barita na uli barita na denggan dihami sa luhut na akapahupum terlumubi mapaparan ni inanami na sarong matuaon di sialani aka opung rodo hami laho maniuk-niuk kamu marsoba hami 10 jari-jari uduk nang simajujung molo tung songo dia pe diharoro nami madabotok kamu di soba ni hum nami raja nami las marahoni badan masa semua pertodium muna. Boleh ate Bang Mor. Atong dihita ngamang area dihita sa tajalo godang ta. Baju amang godang sobai asa husobahami atau pung nami bawa opung nami goro. Bonatulang. Siaping, baru bere Sobaranga, tubonanyari, opungi siaturi. Baru bere, pariban nami. Didok nama tua, tinahuin nami oltio, pinaimay, panuhatan. Las pinaimay pangangkin ni boras. Tumpay damang ma, si tio-tio, las padomo ma tuha sahata. Tolu hali hami madohora.
Basi